pūjayāma. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo. Dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Saṅghaṃ namāmi. Mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Dutiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Tatiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. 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 Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tisaraṇagamanaṃ niṭṭhitaṃ. Bhante. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Imāni pañca sikkhāpadāni. Sīlena sugatiṃ yanti, sīlena bhogasampadā, sīlena nibbutiṃ yanti, tasmā sīlaṃ visodhaye. อุ้ย หนานมาหน้าให้เลย อุ้ย หนานนั่งหน้าพระเจ้าให้เลย เออ นั่งตรงนั้นนะ อ่ะ ลูกหนู ลูกหนูขยับแป่งตังลูก เออ ลูกขยับแป่งตัง เตรียมคนที่เตรียมนะครับเด้อ เอาละ ก่อนอื่นก็ต้องขอกราบนมัสการท่านพระคุณเจ้า สามเณรเจ้าทุกตนทุกองค์ ขอไหว้สาเจ้าที่เจ้านาย เทวบุตรเทวดา แม่นางธรณีเจ้าที่ ที่ได้ฮักษา ฮักษาเกหสถานบริเวณเขตอภัยทานะที่แห่งนี้ โยมแห่งนี้ บัดนี้โอกาสนี้ ตัวผู้ข้าก็จะได้เข้าสู่พิธีกรรมปัดเคราะห์ปัดภัย สะเดาะเคราะห์เจาะงาน เพื่อมันเป็นสิริมงคลกับพี่น้องชาวบ้านทุกผู้ทุกคน ทุกหลังคาเรือน ตามโบราณจารีตที่เฮาได้ปฏิบัติกันมาเนาะครับเนาะ ครับ โอกาสนี้ก็ขอเข้าสู่พิธีการ ก่อนที่จะทำพิธี ก็ขอโอกาสอาราธนาคุณครูขึ้นขันตั้งก่อนเนาะครับเนาะ เชิญทุกท่านร่วมมือขึ้นเลยครับเด้อ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Siddhi bijāṃ siddhi dhammaṃ siddhi lābho ca yo niccaṃ buddhaṃ siddhi dhammaṃ siddhi saṅghaṃ siddhi namāmi ratanattayaṃ. Buddhaguṇaṃ dhammaguṇaṃ saṅghaguṇaṃ ācariyaguṇaṃ paṭhaguṇaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Dhammacakkaṃ pavattayi, etena saccavajjena suvatthi hotu sabbadā. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummaṭṭhānayo ca ratanaṃ, dhammaratanaṃ, saṅgharatanaṃ, ānubhāvena caturāsītisahassadhammakkhandhānubhāvena sabbaantarāyāpi vinassantu. สาธุ สาธุ ตั้งต้นวันนี้ก็กราบขอเป็นวันดีวันเพ็ญของคนไทย วันไทยของหลวงพ่อเป็นวัน วันนี้ ผู้ข้าทั้งหลายข้าพ่อและกำลังก็ติดตามนำปีหาก็เก็บก็ไม้ก็ไก่ก็หาผลของไทยทั้งหลายทั้งมวล ก็ขอพึ่งลงไปในกาละวันนี้งานนี้ ตั้งแต่วันนี้ไปเมือหน้า ข้อวันตกอย่าได้มาจอบ ข้อวันออกอย่าได้มาใกล้ ข้อวันใต้อย่าได้มาเหนือ ข้อทางเหนืออย่าได้มาขายทรัพย์ บาปบุญอันตรายทั้งหลายของผมตกไปในกาละวันนี้งานนี้ ตกไปอยู่ที่ผ้าที่ใส่ใส่กรอบ ตกไปอยู่ที่ผ้ากันที่นอกบ้านจักรวาล ตกไปอยู่ที่ผ้าอังคารที่ผ้าที่ใส่ที่สุด ตกไปอยู่ที่ผ้าผู้ที่ผ้าตั้งสงัด ตกไปอยู่ที่ผ้าผ้าที่ผ้าตั้งลอยสูง ตกไปอยู่ที่ผ้าสุขที่ได้อยู่เศร้า ตกไปอยู่ที่พระเสาที่พระเจ้าเอาไว้ศาสนา ตกไปอยู่ที่สุริกายหลวงญาใจหลวงข้าหลวงหลวงปู่ ตกไปอยู่ที่พระราหูราเกศในจอมเกศเมืองในสวนสัพพะของทั้งมวลนี้ทั้งนี้ขอให้ตนของเจ้าทั้งหลาย สัพพะกังวลอันตรายหลายสิ่งก็หื้อดับหมดสิ้นหายไป เป็นที่ขาดวันนี้ตั้งแต่วันนี้ไปนะ สิบปีสูนอย่าได้มาตา 90 ปีสูนอย่าได้มาตา สูนตั้งตั้งใจพอที่จะเป็นพระแก้วบัดกังวลอันตรายทั้งหลาย เพราะอะไรใจก็ตกไปในวันนี้ ไปมาต้องก็พี่น้องเมืองตกไปวันนี้ ข้อเดินตามตัวต้องข้อให้ข้อยังไม่เดินตามของตกไปในวันนี้ ข้ออย่าวันอย่ามาใกล้ข้อยังไล่ไปมา ก็คือตกไปในวันนี้ ข้อยังมาให้เข้าข้อผู้เฒ่ากับหัวก็คือตกไปในวันนี้ ข้อหัววัวตาข้อยังหายตรงนั้นคือตกไปในวันนี้ ข้อตั้งแต่วันข้อในวันนี้ก็คือตกไปในวันนี้ ตั้งแต่วันนี้ไปนะ อย่าลืมมีตัวความชนะ อย่าลืมมีตัวปาฏิ แต่ข้อตีน้อยกว่าผู้แปลใจที่เจ้าทั้งหลายที่ใจจงเกิดที่เจ้าทั้งหลายนะเอาที่เอาที่ใจก็สาวต่อภาษา นั่นจุกจะมีเป็นแบบนี้ อิสริ อีกาใจเนี่ยสิทธิธนัง วันนี้ก็เป็นวันดีที่โยม วันนี้ผู้ข้าก็ได้สูญเงินส่วนบริกรรม ปูจาสักการแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายทุกตัวทุกตน ตั้งแต่วันนี้งานนี้ไปถึงหน้าของสูญได้เป็นสติ สุภมังคละมนุษย์จบเดียวในวันนี้ก็มาได้มหาธนะหนึ่งดวงดีตรงนี้มีสติใจเนี่ย เอจะปูจาสักการแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย มีพญาอาทิตย์เป็นเจ้าตลาดต่อเจ้าเป็นรักเป็นที่สุดอย่างนี้ วันนี้ข้าพเจ้าทั้งหลาย เขาก็มีใจยกขึ้นมีทุกข์ตนมาขอลดพ้นเสียยังอุปัทวะโรคทั้งมวลทั้งใจทั้งจักรทั้งหลาย เขาทั้งหลายก็ทำกับทุกข์ทั้งแก้วตั้งแต่วันนี้นะที่ไปถึงหน้าเจ้าทั้งหลาย ได้อยู่สวัสดีนี้มีอายุมั่นยืนยาวจะเดินไปโดยโภคะสัมปติน้อยใหญ่ตามใจไปเป็นดังนั้น อันว่าเราก็ขอได้เงินตึงก็ขอได้เงินแสน อย่าหื้อได้กับแก้ในใจ กินการอันใดกระทำอันใดขอหื้อได้เป็นรัตนะ วัจจนียะมังคละแก่ตนแก่ใจเจ้าทั้งหลายทุกผู้ทุกคน จุกเงี่ยมจุกประการ เป็นดังตำนาน ดังนี้แท้จริง devamanussānaṃ buddhatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe dukkhā vūpasamentu te. Sakkatvā dhammaratanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ parittaṃ bhubbasamaṇānaṃ buddhatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe bhayā vūpasamentu te. Sakkatvā saṅgharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ āhuneyyaṃ pāhuneyyaṃ saṅghatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe rogā vūpasamentu te. Atthi loke sīlaguṇo saccaṃ soceyyanuddayā tena saccena kāhāmi saccakiriyamanuttaraṃ. Āvajjitvā dhammabalaṃ saritvā pubbake jine saccabalamavassāya saccakiriyamakāsahaṃ. Santi pakkhā apattanā santi pādā avañcanā mātā pitā ca nikkhantā jātā veṭā paṭikkama. Saha sacce kate mehāmahāpajjalito sikhī vajjesi soḷasa karīsāni udakaṃ patvā yathā sipī saccena esa me saccapāramīti. Sabbītiyo vivajjantu sabbarogo vinassatu mā te bhavatvantarāyo sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino cattāro dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. อยู่ดีมีสุขกันทุกผู้ทุกคน ทุกท่านทุกคน ทุกหลังคาเรือน ขอให้สมดังคำปรารถนาครับ ให้คุณแม่เนาะ Paṭipaṭiggaṇhāya sabbasampattisiddhiyā sabbadukkhavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbabhayavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbarogavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhikhette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sambuddhe aṭṭhavīsañca dvādasañca sahassake pañcasatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Sambuddhe pañcapaññāsañca catuvīsatisahassake dasasatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārā parāsate. Atha cattālīsasahassake vīsatisattasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Namo arahato sammāsambuddhassa mahesino. Namo uttamadhammassa svākkhātasseva tenidha. Namo mahāsaṅghassāpi visuddhasīladiṭṭhino. Namo omātyāraddhassa ratanattayassa sādhukaṃ. Namo omakātītassa tassa vatthuttayassapi. Namokārappabhāvena vigacchantu upaddavā. Namokārānubhāvena suvatthi hotu sabbadā. Namokārassa tejena vidhimhi homi tejavā. Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā, pūjā ca pūjanīyānaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Paṭirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā, attasammāpaṇidhi ca etammaṅgalamuttamaṃ. Bāhusaccañca sippañca vinayo ca susikkhito subhāsitā ca yā vācā etammaṅgalamuttamaṃ. Mātāpituupaṭṭhānaṃ puttadārassa saṅgaho anākulā ca kammantā etammaṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca ñātakānañca saṅgaho anavajjāni kammāni etammaṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā majjapānā ca saññamo appamādo ca dhammesu etammaṅgalamuttamaṃ. Gāravo ca nivāto ca santuṭṭhī ca kataññutā kālena dhammassavanaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā samaṇānañca dassanaṃ kālena dhammasākacchā etammaṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca ariyasaccāna nibbānasacchikiriyā ca etammaṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati asokaṃ virajaṃ khemaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katvāna sabbatthamaparājitā sabbattha sotthiṃ gacchanti tantesaṃ maṅgalamuttamanti. Mahāmaṅgalasuttaṃ. Rājato vā corato vā manussato vā amanussato vā aggito vā udakato vā pisācato vā khāṇukato vā kaṇṭakato vā nakkhattato vā janapadarogato vā asaddhammato vā asandiṭṭhito vā asappurisato vā caṇḍahatthi-assa-miga-goṇa-kukkura-ahi-vicchika-maṇisappa-dīpi-accha-taraccha-sūkara-mahiṃsa-yakkha-rakkhasādīhi nānābhayato vā nānārogato vā nānāupaddavato vā ārakkhaṃ gaṇhantu. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ yadajjhagā sakyamunī samāhito na tena dhammena samatthi kiñci idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yambuddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ samādhimānantarikaññamāhu samādhinā tena samo na vijjati idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā cattāri etāni yugāni honti te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā etesu dinnāni mahapphalāni idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena, nikkāmino gotamasāsanamhi, te pattipattā amataṃ vigayha, laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, virattacittāyatike bhavasmiṃ, te khīṇabījā aviruḷhichandā, nibbanti dhīrā yathāyam-paṭṭhīpo. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Bāhuṃ sahassamabhinimmitasāvudhantaṃ, girimekhalaṃ uditaghorasasenamāraṃ, dānādidhammavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Mārātirekamabhiyujjhitasabbarattiṃ, ghorampanāḷavakamakkhamathaddhayakkhaṃ, khantīsudantavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nāḷāgiriṃ gajavaraṃ atimattabhūtaṃ, dāvaggicakkamasanīva sudāruṇantaṃ, mettambusekavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Ukkhittakhaggamatihatthasudāruṇantaṃ, dhāvantiyojanapathaṅgulimālavantaṃ, iddhībhisaṅkhatamano jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Katvāna kaṭṭhamudaraṃ iva gabbhinīyā, ciñcāya duṭṭhavacanaṃ janakāyamajjhe, santena somavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Saccaṃ vihāya matisaccakavādaketuṃ, vādābhiropitamanaṃ atiandhabhūtaṃ, paññāpadīpajalito jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nandopanandabhujagaṃ vibudhaṃ mahiddhiṃ, puttena therabhujagena damāpayanto, iddhūpadesavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Duggāhadiṭṭhibhujagena sudaṭṭhahatthaṃ, brahmaṃ visuddhijutimiddhibakābhidhānaṃ, ñāṇāgadena vidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Etāpi buddhajayamaṅgalaaṭṭhagāthā, yo vācano dinadine sarate matandī, hitvānanekavividhāni cupaddavāni, mokkhaṃ sukhaṃ adhigameyya naro sapañño. Mahākāruṇiko nātho, hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā, patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena, hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle, sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi, jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke, sīse paṭhavipokkhare, abhiseke sabbabuddhānaṃ, aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ, supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca, suyiṭṭhaṃ brahmacārisu, padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ, vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ, paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Dukkhappattā ca niddukkhā bhayappattā ca nibbhayā sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya sīlaṃ rakkhantu sabbadā bhāvanābhiratā hontu gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. สาธุ 10 โมงพอดีเนาะ ต่อไปก็ขอให้ผู้ท่านเป็นใจ ขอให้พระเจ้าพระคุณเจ้า พูดนะ อัดตั้ง บอกใจ ศรัทธาญาติโยมเตรียมน้ำยาเนอะ Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu, sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Ayañca kho dakkhiṇā dinnā saṅghamhi supatiṭṭhitā, dīgharattaṃ hitāyassa ṭhānaso upakappati. So ñātidhammo ca ayaṃ nidassito, petāna pūjā ca katā uḷārā, balañca bhikkhūnamanuppadinnaṃ, tumhehi puññaṃ pasutaṃ anappakanti. Chuḍḍho bhārato thīro vaṇṇado paṭibhāṇado, sukhassa ghātā medhāvī sukhaṃ so adhigacchati. Āyuṃ datvā balaṃ vaṇṇaṃ sukhañca paṭibhāṇado, dīghāyu yasavā hoti yattha yatthūpapajjatīti. สาธุ Idaṃ dānakammaṃ nibbānapaccayo hotu niccaṃ. Idaṃ sīlakammaṃ nibbānapaccayo hotu niccaṃ. เอาออกมา นี่อย่าพรมน้ำมนต์น่ะ paccayo hotu niccaṃ. Yaṅkiñci kusalaṃ Jayanto นะ เดี๋ยวรอกำ Sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu sabbe añātikā. Dukkhā pamuñcantu sabbe pisā sabbe yakkhā sabbe petā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu sabbe nakkhattā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu sabbe devā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu sabbe ācariyupajjhāyā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu sabbasampattīnaṃ samijjhantu vo. ปะหลวงกำ Jayanto Jayanto Jayanto. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale. Aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto ใส่น้ำหนักหน่อย Sukhaṇo ca sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ น้ำเทียม เทียมใส่ตรงนี้นะ Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale. Aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ เข้าหัวป๊อปปีหน้าเจ้าภาพกฐินเลยนะ Manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale. เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนแม่ Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ เอ้ย ไปตบหัวแกหน่อยนะ เออนะ มันจะได้โอนข้อออกเลย ตัวมันนั่นกะ Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te อ่ะ ไปตังหลังพุ้น ตังหลัง เดี๋ยวรอกำปังเก็บตัว น้ำได้พรมน้ำมนต์ตัว นั่งไก่ลำไปอ่ะ เอาไอ้เสื้อลายเสื้อหิมเสาครับ เดี๋ยวผมนะครับ เป็นยัง อ้าว ไป ไป ปอเข้าไป อ่ะ ไปเลย แก้มน้องหน่อย หอมน้อง หอมน้องกัน หลานน่ะต้อมเนี่ย เดี๋ยวมันตึงๆๆ ไปหอมแก้มกันหัว วาลีอ่ะ นี่เป็นลูกตุ๊ลุงแล้วนะนี่นะ เป็นตุ๊ลุงแล้วนะนี่นะ เป็นลูกตุ๊ลุงแล้วอีกอ่ะ ตุ๊ลุงแล้วครับ หาย ยังหายแล้วเนาะ ยังหายแล้วเนาะ ยังแล้วครับ อยากหายแล้วครับ ปอนปีใหม่ ปอนปีใหม่ก่อน นี่หยัง อุ้ย มันจะ